Nukappiaqqat qallunaavaqqat meeqqat angerlarsimaffianni Godhavnimiitsinneqarsimasut utoqqatserfigineqaleraluartut meeqqat kalaallit 1950-ikkunni misiligutaasut utoqqatserfigineqalinngikkallarneri Folketingimi ilaasortaatisatta marluullutik isornartorsiorpaat. Uggornaqaaq, tassani utoqqatsernermi kalaallit ataatsikkut aamma utoqqatserfigineqannginnissaat. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq. Qaannamik unammersuartuaqqat aallakaatitatta naalernerani ilaatigut aamma takusaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Meeqqat 22 misiliutissatut Danmarkimut 1951-imi aallartinneqartut Danmarkimit pisortatigoortumik qulaajaaneq pitinnagu utoqqatserfigineqanngikkallarnissaat ippassaq sammivarput. Utoqqatsernissarli maanna pisariaqaraluartoq Folketingimi nunatsinniit ilaasortat marluk isumaqarput. Det er jo samme udvikling, vi ser. Naak nukappiaqqat Danmarkimi meeqqat angerlarsimaffianni Godhavnimiissimasut aggustip 13-ianni utoqqatserfigineqartussanngoraluartut nunatsinniit misiliutissatut aallartitaallutik Danmarkimukartinneqarsimasut utoqqatserfigineqassanngikkallarput. Misissuineq aappaagu juunimi naammassisussaq utaqqineqaqqaassasoq ministeriuneqarfiup sapaatip akunnerata siuliani paasissutissiissutigaa. Uggornaqaaq, tassani utoqqatsernermi kalaallit ataatsikkut aamma utoqqatserfigineqannginnissaat, taanna eksperimentimi pillugu taakku meeqqat 22 sinnerlugit, 22 nassinneqarsimasut eqqarsaatigalugit. Ministeriunerup Mette Frederiksenip Bornholmimi qassimiuaartoqarnerani oqalugiarnermini ima oqarpoq. Naalakkersuisuusimasut nikeraattut pisortatigoortumik utoqqatserusussimanngillat, uanga angerusuppunga. Nukappiaqqanut Godhavnimiissimasunuinnaanngitsoq aammali meeqqat angerlarsimaffiini allaniissimasunut angerniarpunga. Meeqqanut kalaallinut qallunaanngornissaminnut pinngitsaalisaasimasunut angerusuppunga. Ministeriunerulli oqaluttuarisaanikkut qulaajaanerup naammassineqarnissaa utaqqimaaqqaarniarpaa. Skal have et nyt flertal. Men jeg kan ikke se, hvad forskellen skulle være imellem. Nukappiaqqat Godhavnimiitsinneqarsimasut pillugit suliap aamma meeqqat misiligutaasut pillugit suliap assigiinngissutaa takusinnaanngilara. Isumaqarpunga uggornarluinnartumik immikkoortitsinerusoq. Meeqqanut pineqartunut utoqqatsertoqarnissaa nunatsinniit Folketingimit ilaasortaasunit siuliatigut arlaleriarluni piumasarineqartareerpoq. Oqaluttuarisaanikkulli misissuisoqassasoq ministeriunerusimasup Lars Løkke Rasmussenip naalakkersuisullu siulittaasuata Kim Kielsenip ukioq februarimi isumaqatigiissutigaat. Taassumalu utaqqeqqaarneqarnissaa pissusissamisoortoq isumaginninnermut naalakkersuisup Martha Abelsenip ippassaq oqaatigaa. Suliaq aallartinneqarnikoq, naammassineqarnissaa Kalaallit Nunaannut Danmarkillu akornanni kikkut qanoq aalajangersimanersut, qanorlu oqartussaasut kikkut oqarsimanersut isumaqarpunga qulaajarneqarluartariaqartoq. Siumumiilli Folketingimut ilaasortaasup isumaginninnermut naalakkersuisoq isumaqatiginngilaa. Taannami isumaqarpoq misissuineq utoqqatsernissarlu imminnut attuumassuteqanngitsut. Uggornarpoq pissutigalugu, nalunngereeratsigit suut peqqutaasimanersut, suullu pillugit taanna utoqqatsersut sananeqartariaqarnersoq. Misissuineq naammassippat utoqqatsertoqassanngikkaluarpallu utoqqatsernissap anguniarneqarnissaa Aki-Matilda Høegh-Damip anguniarniarpaa. Qanorluunniit inerneqassagaluarpat una qulaajaaneq uanga inuttut aamma sulissutigiumaarpara aqagumulluunniit taanna utoqqatserneq qulakkeerneqarnissaa. Ministeriuneq Mette Frederiksen pineqartunut piaarnerpaamik utoqqatsissuteqarnissaa danskit naalakkersuisuini illuatungiliuttup Enhedslistenip aamma piumasaqaatigaa. Neriorsuutigisani kinguarsarnagu eqquutissavaa Enhedslistenip nunatsinnut tunngasuni oqaaseqartartua Christian Juhl nutaarsiassaqartitsivimmut Nordjyske Medierimut oqarpoq. NGO-tut suliniaqatigiiffit ukua politikerinit meeqqat atugarliortut pillugit nunatta Danmarkimi naalakkersuisunut ikioqquneranut atatillugu misilittakkatigut siunnersuutitigullu tusarniaavigineqarsimannginnertik suleqatigineqarsimannginnertillu isornartorsiorpaat. Suliniaqatigiiffit allakkaminni ammasumi politikerit suleqatiseraat. Suliniaqatigiiffinneersuusugut meeqqat atugaasa tungaasigut suliniuteqarnikkut ukkassisuusugut. Oqaloqatiginissassinnut suleqatiginissassinnullu piareersimavugut. Taamaattumik tamatumani politikkikkut aaqqiissuteqarnissamut ulluni makkunani suliniuteqarnerup tungaatigut assersuunneqaannarata peqataasinneqarnissarput kissaatigaarput. Meeqqat inuusuttuaqqallu pillugit suliniaqatigiiffiit ataatsimoorlutik oqaaseqaatiminni ilaatigut taama allapput. Suliniaqatigiiffiit kisimik nunatta Danmarkimit ikioqqunerani pisortani tusarneqarusunngillat. Nunatsinni tarnip pissusaanik ilisimasallit ikioqqunermut tunngatillugu aamma oqallinnermi ilanngupput. Tarnip pissusaanik ilisimasalinnik amigaateqarnermi suliassaqarpallaarneq, aningaasarsialunneq aamma akissaatit pillugit isumaqatigiissutit ajorpallaarnerat kiisalu pikkorissartuarnissamut periarfissaqartitaannginneq pissutaasoq Dansk Psykologforeningip nunatsinni immikkoortortaani siulittaasoq Sofia Sand tusagassiuutinut nalunaarummini allappoq. Tarnip pissusaanik ilisimasallit nunatsinniittut 50-it missaanniipput amerlanersaallu taakkua Nuummi najugaqartut. Inuusuttut nunarsuarmi tamaneersut 130 Issittumi umiarsuarmik angalallutik aasaq manna ilisimasassarsiussapput. Pinngortitaq uumasuilu pillugit ilisimasassarsiullassallutik. Angalanermi kalaallit marluk peqataassapput. Aappaalu pissamaaqisoq naapipparput. Tassa soorlu uku tamakku soorlu misissoqattaartarlugit. Issittup pinngortitaa, uumasui, silallu pissusaata allanngoriartornera. Tamakku ilaatigut pillugit inuusuttut nunarsuarmit tamaneersut ilisimasassarsiorlutik nunatta kitaata avannaatigut Canadallu kangimut issittortaatigoorlutik angalassapput. Qilanaareqaara tassa ima ukiorpassuit tusarnikuugatta qanoq innersoq, taava massakkut ilaalerlunga assut pissangagiga. Ilisimatuut, inuiaqatigiilerisut ilisimasassarsiornermillu suliallit allat umiarsuarmik MS Ocean Endeavourimik ilisimasassarsiorlutik ukiut tamaasa angalasarput. Angalanerillu tamaasa inuusuttunik ilinniartunik 100 missaanniittunik peqataatitaqartarlutik. Tassa 2019-imi uanga ilaalerpunga. Inuusuttut umiarsuarmik ulluni 14-ini angalallutik paasisassarsioqataasussat ilaatigut pinngortitami angalasassapput, sumiiffinni tikitaminni isikkamik arsaqataasassallutik, ilinniartinneqartassallutik, allarpassuarnillu sammisaqartinneqartassallutik. Ullaakkut iteriarluta, naapilluta, nereqatigiilluta, taava ullut tamaasa assigiinngitsunik suliaqartarluta, ilinniartarluta, taava aatsaat unnukkut naammassisarluta. Ilisimasassarsiorneq ukiut tamaasa pisartoq pinngortitaq pillugu suliniaqatigiiffissuarmit WWF-imit taassumalu suleqatigisaanit inuusuttunik nunat tamalaaneersunik ilisimasassarsiortitsisartumit Canadami suliniaqatigiiffimmit Students on Ice-imit aaqqissuunneqartarpoq. Canadami naapilerutta, Peqataasussallu nunatta ilaminut oqaluttuarinissaa qilanaareqaa. Nunarput takutinniarpaa. Tassa uagut angerlarsimaffipput, pitsaanerpaamik takutinniarpaa, kulturerput takutinniarsarigalugu. Tassami, qanoruna, ilinniartut nunarsuarminngaanniit tamakkerlugit ilaaleramik. Taava takutissallugu qanoq inuuneqartugut qilanaareqaaq. Taava soorlu at skulle sejle i det der, qiianarunaraluarlunga kisianni pissanganaq. Inuusuttut angalasussat juulip 25-ani Ottawamut naapissapput, tassanngaanniilli Kangerlussuarmut timmisartoriarlutik umiarsuarmut ilaaffissaminnut ikissapput. Qaqortumi Qaanamik unammersuartorsuupput. Inersimasuinnaat unammersuanngillat, meeqqammi unammersuartoqaraangat aamma peqataalluartarput. Ukioq manna unammersueqataasuni 121-usuni 48 sisamaniit 14-inik ukioqarmata unammileraangata Qaqortoq ulluni makkunani nipisiassaaleqinarneq ajorpoq. Niviarsiaqqat sisamani arfinilinnik ukiulik. Arfineq-marlunnik ukiulik Aisha Lyberth Olsen qajaq Qaqortumeersoq siornali Qaanamik unammersuaqataasarpoq. Ataasinngormat mikisumik parruppugut. Taava massakkut angisuumik. Aisha L. Olsen, Qaqortoq. Ataataasoq malinnaalluaqqissaarpoq. Aa, tassa nuanneqaaq. Ukiaq aappassaa maannakkut unammeqataagami. Qajartaarinikuusani suli sungiutivinnginnami ukioq manna eqqissiivilluni unammeqataavoq. Ajorpasinngilaq. Aisha ukioq manna nutaamik qajartaaqammerpoq. Siorna pissartanngorneq neriorsornikuugakku qajaliikimallugu ukioq manna tassa qajaq taanna atorpaa. Balancen suli iluamik nassaarivinnginnami pakkutaqarluni kigaatinalaarpoq kisianni ajunngilaq. Peqataagami pingaarnerpaavoq. Meeqqallu naak ukiukikkaluarlutik unamminissamut sungiussilluareersimapput. Ima pikanngaanniit, ima uninngarrappugut taava oqarami femmiminngaanniit nulimut kisitsissaanga. Taava tassani nulimut tuppat ima imaatissaagami qanormaa aallalissaagut. Tassa malinnaalluaqqissaarpasipput assut. Tassa. Taava malinnaatigilit. Tassami tapersersortariaqarakku suliarteqattaarlunga maangaqattaarlunga piinavippunga. Angajoqqaallumi aamma isiginnaariallu allat malinnaalluaqqissaarput. Inuit aamma malinnaallutillu sila ateriminarlunilu nuanneqaaq, inigasaarnermut alutornaqaaq illoqarfeq. Meeqqammi unammersuaqataasut aamma paaqutaqilluarneqartariaqarput. Tassa ullut tamaasa peqataarujuusuuvoq arfininngorpat naggataarnissaata tungaanut. Tassami soqutigisarigami soqutigippai tapersersorlugu kaammattussavarput. Aisha meeqqallu allat ullumi sukataaraluaqalutik ulluni tulliuttuni unammeqqissagamik eqqissisimaartariaqassapput. Naluara sulerissamaarnersunga kisianni taamaallaat unammeqattaarnitsinni unammisarpugut. Qaannamik unammersuartut meerartaat timersortarfimmi aqagu allunaariaqattaartussaapput. Inersimasullu suli unamminngitsut kinngusaqattaasallutik. Qaannamik unammersuarneq naggaserlugu ilagiiaani arfininngorpat parruttoqartussaavoq. Silamik ilimasaarut Qanorooq naatinnagu saaginnariartigu. Qaanaami nuianerussaaq, kitaata sinnerani ullup aallartinnerani putsertarsinnarluni seqinnissangatinneqarpoq, arfineq-marluk 15-illu akornanni kiassalluni. Putserneranili nillernerussaaq. Kujataani Tunumilu nuiaqqaariarluni ullup ingerlanerani putsilertanngikkuni seqinnilertarsinnaassaaq. Arfineq-pingasut 15-illu akornanni kiassalluni. Kujataani kiannerussaaq putserneranili nillernerulluni sisamat tikillugit kiassangatinneqarluni. Tamakkuupput ullumi isiginnaartartutsinnut nutaarsiassaatigut, aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta takkuteqqissaagut, unnussiorluarisi.